Absente, son œil ne s'ouvre que sur l'invisible, son corps suspendu entre les mots, crispé devant la solitude de sa poupée, éclairé par la chandelle qui lui souffle la brûlure de sa beauté. Madeleine enfant s'échappe de son corps pour l'apprivoiser. Le miroir de la chapelle éclaboussé, elle court sans sou dans la nuit honteuse, elle ne peut retirer du tiroir sa tirelire, les requins, les villes sont venus l'enlever avec leurs cannes. Sous la coupole du ciel gris, à l'autel magmatique d'une première naissance, parmi les tombes des solitudes, une main marque le territoire sacré, égratignure à jamais gravée sur le confessionnal de la peur. Le sang coule une première fois, comme tant de fois. Sans pas, elle s'efface, résignée, sans pas, elle s'enlise, émancipée vers l'avenir. La serrure éclate en graffiti sur papier peint. You've come a long way, baby. Elle décroche la croix, il y a un poêle à nourrir. Le miroir éclate en morceaux, tombe dans le puits, nos âmes sont suspendues dans l'air infini, nos corps entrent en deuil par les portes entoupies. Quelles âmes transportent-ils aujourd'hui? Quel secret saute des dents, acrobate impuissant qui tournoie autour de la tunique d'Aphrodite et de la tignasse tondue de Samson? Le miroir en morceaux tombe dans le puits, nos âmes sont suspendues dans l'air infini. Des anges s'envolent en sérénades épiques, se syntonisent aux disettes de la mémoire akashique, en retirent les messages qui clignotent et clament dans la lumière noire du mystère en urgence impudique. Le miroir éclate, tombe dans le puits, nos âmes sont suspendues dans l'air infini. La loi est sans raison, l'intuition confirme, au reflet des prismes intimes, font naître de l'invisible l'audible. Dans l'œil réceptif, Athéna, barista de la beauté, contemple le regard de la mort vaincue. Le miroir en morceaux tombe dans le puits, nos âmes sont suspendues dans l'air infini.